Historias de Juan, el de todos nosotros. Cuento número 25. Juan, el de Cuba, de Audiolecturas. Introducción. Hola a todos y todas en Audiolecturas. Hoy quiero compartir con ustedes una historia que nace y respira desde las calles de La Habana, una ciudad donde el aire tiene ecos de mar y revolución. Les presento Juan, el de Cuba. Más que un libro, es un grito que emerge desde lo más profundo de una isla suspendida entre la belleza y la miseria. A través de la narrativa en primera persona, conoceremos a Juan, un cubano cuya vida se balancea entre su amor por su tierra natal y el deseo ardiente de liberarse de sus restricciones. Desde el principio, este libro nos atrapa en un torbellino de emociones, llevándonos por la prosa directa y cruda del realismo sucio. Juan no es ni un héroe ni un villano, es un hombre de carne y hueso, un ciudadano que lucha día a día para sobrevivir en un país que, al mismo tiempo, lo abraza y lo asfixia. Su voz, impregnada de modismos cubanos, nos sumerge en los barrios más humildes de La Habana, donde la pobreza convive con la música y el ron corre tan libre como las lágrimas de su gente. Este libro es un viaje al corazón de la experiencia cubana, contado por alguien que ha vivido las contradicciones y dolores de su patria. A través de los ojos de Juan veremos una Cuba que raramente se muestra en documentales o postales. Es la Cuba de los que luchan, sueñan, aman y odian con una intensidad que solo puede entenderse viviéndola. Acompáñenme en esta narración profunda y movilizadora. No olviden compartir este video con más personas y sugerir otros textos que quisieran escuchar como audiolibros. Y si encuentran la lectura rápida, pueden ajustar la velocidad en la misma plataforma de YouTube. Gracias por estar aquí y comencemos esta aventura en La Habana con Juan, el de Cuba. La Habana, mi cuna. La Habana, esa puta vieja y hermosa que me vio nacer. Aquí estoy yo, Juan, el de Cuba, para contarles mi historia sin rodeos ni mariconadas. Nací en un solar de centro Habana, rodeado de mierda y esperanza a partes iguales. Mi vieja, una mulata con más curvas que la bahía, se partía el lomo fregando pa' los turistas en el Hotel Nacional. El viejo, un borracho de mierda que aparecía y desaparecía como los apagones. Desde chama, la vida me enseñó que aquí o te espabilas o te jodes. Mi infancia fue un carrusel de olores a fritura, sudor y ron barato. Las calles de mi barrio eran mi patio de juegos, un laberinto de edificios decrépitos y gente con más hambre que vergüenza. Ahí aprendí a ser duro, a no agachar la cabeza ante nadie y a sobrevivir con lo opuesto. La primera vez que sentí el sabor amargo de la discriminación fue en la escuela. «Negro, tú no vas a llegar a nada», me dijo una maestra con cara de vinagre. Tenía solo 7 años, pero ya sabía que el color de mi piel era como una sentencia en este país de mierda. Desde ese día me juré que les iba a cerrar el hocico a todos esos comemierdas que me miraban por encima del hombro. Mi familia era un circo de locos y desesperados. La abuela Caridad, una santera con más años que la muralla del malecón, siempre andaba echando brujería pa' que nos llegara la comida. El tío Ramón, un tipo que se las daba de revolucionario pero que vendía fula a los extranjeros, nos traía de vez en cuando algún fajo de dólares que desaparecía más rápido que un helado en agosto. La pobreza era como una sombra que nos seguía a todas partes. Recuerdo las noches en que el hambre me roía las tripas y mi vieja inventaba sopas de agua con un hueso pelao y hierba buena para engañar al estómago.
«Esto es para que crezcas fuerte, mi niño», me decía con una sonrisa que no le llegaba a los ojos. Yo me lo tragaba todo, el caldo y la mentira, porque sabía que era lo único que teníamos. Las calles de La Habana fueron mi verdadera escuela. Ahí aprendí a pelear, a correr más rápido que la policía y a negociar como si me fuera la vida en ello. Mis panas de la infancia eran una panda de pillos y soñadores. Estaba el Giovanni, un mulato más largo que un día sin pan, que siempre andaba con un peine en el bolsillo para estar ready pa' las jevas. El Yusniel, un blanquito con cara de santo que era capaz de robarte las muelas mientras te sonreía. Y la China, una negrita con ojos de gata, que ya a los 12 años tenía a medio barrio loco por ella. Juntos nos metíamos en más líos que un gato en una madeja. Robábamos mangos de los patios, nos colábamos en los cines para ver películas gringas y nos pasábamos las tardes en el malecón, imaginando cómo sería la vida al otro lado del charco. «Un día me voy a pirar de esta isla», decía el Yusniel con los ojos fijos en el horizonte. Yo me reía, pero en el fondo sentía la misma comezón, ese deseo de salir corriendo y no mirar atrás. El abuso era el pan nuestro de cada día. Los policías nos trataban como escoria, siempre pidiendo carnés y registrándonos como si fuéramos delincuentes. Una vez un guardia me partió la cara solo por mirarle feo. Me dejó el labio reventado y el orgullo por los suelos. Esa noche lloré de rabia, jurando que algún día le devolvería el golpe a este sistema de mierda. La música era lo único que me salvaba de volverme loco. El son, la salsa, el reggaetón, esos ritmos me corrían por las venas como si fuera sangre cubana. En las fiestas de cuadra me transformaba, bailaba como si no hubiera un mañana, pegado a cualquier jeva que se dejara llevar por mis movimientos. Por un momento olvidaba el hambre, la rabia y la desesperanza. Solo existía el ritmo y yo, fundidos en un abrazo que me hacía sentir vivo. Los bailes eran como una droga para mí. Me escapaba de casa para ir a las discotecas de Miramar, donde los turistas y los hijos de papi y mami derrochaban lo que nosotros no veíamos ni en sueños. Ahí aprendí a moverme entre dos mundos, el de la miseria y el del lujo. Era como un camaleón cambiando de piel según la ocasión. Con los turistas era el cubano simpático y servicial, siempre listo para una foto o para venderles alguna chuchería. Con los míos volvía a ser el Juan Duro, el que no se dejaba joder por nadie. La Habana de mi infancia era un mosaico de contradicciones. Por un lado estaba la ciudad de Postal, con sus edificios coloniales y sus coches antiguos, esa que salía en las revistas y atraía a los extranjeros como moscas a la miel. Por otro estaba mi Habana, la de los solares derruidos, la de las colas interminables para comprar pollo, la de los apagones que duraban días enteros. Recuerdo las noches en que nos quedábamos a oscuras, sentados en el balcón, viendo cómo la ciudad se sumía en las sombras. Mi vieja sacaba el abanico y empezaba a contar historias de cuando era joven, y la Habana brillaba como una joya. Yo la escuchaba embelesado, imaginando una ciudad que nunca conocí, una Cuba que solo existía en los recuerdos de los viejos. Las travesuras eran nuestro pan de cada día. Una vez nos metimos en un edificio abandonado cerca del Prado. Estaba lleno de escombros y olía a meados, pero para nosotros era como un castillo encantado. Subimos hasta la azotea y desde allí vimos toda la Habana extenderse ante nosotros. El Yusniel, siempre el más loco, se subió al borde y empezó a gritar: «¡Soy el rey de Cuba!». Por un momento todos nos sentimos invencibles, dueños de un reino de ruinas y sueños rotos, pero la realidad siempre estaba ahí, esperando para darnos una hostia. El día que cumplí 15 años, mi viejo apareció después de meses sin dar señales. Venía borracho como una cuba, apestando a ron barato y con los ojos inyectados en sangre. «Así que ya eres un hombre», me dijo con una sonrisa torcida, y sin más me soltó un puñetazo que me tumbó al suelo. Esa fue su forma de darme la bienvenida a la adultez.
La violencia era como el aire que respirábamos, algo tan cotidiano que ya ni nos dábamos cuenta. En las esquinas, los tipos se partían la cara por una botella de ron o por una mirada mal interpretada. Las mujeres aguantaban golpes y humillaciones con una resignación que me revolvía las tripas. Yo me juré que nunca sería como esos cabrones, que jamás levantaría la mano contra una mujer. Pero la vida en La Habana no era solo miseria y violencia. También había momentos de belleza que te dejaban sin aliento. Como aquella vez que fuimos a la playa de Santa María del Mar, el agua era tan azul que parecía irreal y la arena blanca te quemaba los pies. Nos pasamos el día nadando y riendo, olvidando por unas horas que éramos unos muertos de hambre sin futuro. Esa noche, tumbado en la arena viendo las estrellas, sentí por primera vez que tal vez, solo tal vez, la vida podía ser algo más que una lucha constante. La música era nuestra salvación, nuestro escape. En las noches de verano, cuando el calor era tan insoportable que ni dormir se podía, nos juntábamos en la azotea de la China. Alguien sacaba una guitarra vieja, otro improvisaba una conga con latas vacías y nos poníamos a cantar hasta que amanecía. Boleros, son, salsa. La música fluía como si fuera parte de nuestro ADN. En esos momentos éramos libres, éramos felices, pero la realidad siempre estaba al acecho, lista para recordarnos nuestro lugar, como aquella vez que intentamos colarnos en la tribuna antiimperialista para ver un concierto. Nos pillaron los guardias y nos dieron una paliza que nos dejó molidos. «Pa' que aprendan, negros de mierda», nos dijeron mientras nos pateaban en el suelo. Esa noche, mientras me curaba las heridas, sentí que algo se rompía dentro de mí. La rabia y el resentimiento empezaron a crecer como una semilla maldita. La escuela era otro campo de batalla. Los maestros, mal pagados y desmotivados, nos trataban como si fuéramos ganado. «Ustedes no tienen futuro», nos decían sin tapujos. Yo me rebelaba, discutía, me negaba a aceptar que mi destino estuviera escrito de antemano. Me ganaba castigos y expulsiones, pero no me importaba. Prefería ser un rebelde que un cordero resignado. En medio de todo ese caos descubrí los libros. Fue como encontrar un oasis en el desierto. Me escapaba a la biblioteca del barrio y me sumergía en mundos que estaban a años luz de mi realidad. Leía de todo: novelas, poesía, historia. Cada libro era una ventana a un mundo diferente, una promesa de que había algo más allá de las calles sucias de Centro Habana. Pero incluso en los libros, la realidad cubana se colaba como una sombra. Descubrí a escritores como Reinaldo Arenas y Guillermo Cabrera Infante, voces que hablaban de una Cuba que no aparecía en los discursos oficiales. Sus palabras eran como un espejo que reflejaba mi propia rabia y frustración. Me sentía parte de una tradición de rebeldes inconformes, de gente que se negaba a agachar la cabeza. La adolescencia llegó como un huracán, trayendo consigo nuevos desafíos y tentaciones. El sexo se convirtió en una obsesión, en una forma de afirmar nuestra existencia en un mundo que nos negaba todo lo demás. Las chicas del barrio se convertían en mujeres ante nuestros ojos, despertando deseos que no sabíamos cómo manejar. Yo tuve mi primera vez con la Yamilé, una mulata de ojos verdes que vivía en el solar de al lado. Fue rápido, torpe y un poco triste, en el baño de una fiesta de 15. Después me sentí vacío, como si hubiera perdido algo que no sabía que tenía. El turismo sexual era una realidad que no podíamos ignorar. Veíamos a las jineteras trabajando en las esquinas del malecón, vendiendo sus cuerpos a extranjeros por un puñado de dólares. Algunas eran casi de nuestra edad, chicas que habían dejado la escuela para mantener a sus familias. Las mirábamos con una mezcla de deseo y lástima, sabiendo que cualquiera de nosotros podría terminar igual si la cosa se ponía más jodida. La droga empezó a circular por el barrio como un veneno silencioso. No era como en otros países, con cocaína o heroína.
Aquí la gente se drogaba con lo que encontraba: pastillas robadas de los hospitales, pegamento, lo que fuera para escapar por un rato de la realidad. Vi a amigos caer en ese pozo, convertirse en zombies que solo vivían para la próxima dosis. Yo me juré que nunca tocaría esa mierda, que prefería enfrentar la realidad por dura que fuera, pero la tentación siempre estaba ahí, susurrando en tu oído en los momentos de debilidad, como aquella noche en que el Yusniel apareció con una botella de ron y unas pastillas que había mangado de la farmacia. «Vamos a volar, hermano», me dijo con los ojos brillantes. Por un momento casi cedo. Casi me dejo llevar por ese deseo de olvidar, de sentir algo diferente aunque fuera por unas horas. Pero el recuerdo de mi vieja, de sus sacrificios y su lucha diaria me detuvo. No podía hacerle eso, no podía convertirme en otro desecho más de las calles de La Habana. La política era como el aire que respirábamos, omnipresente e inevitable. Desde chamos nos bombardeaban con consignas y discursos, nos hacían marchar en desfiles interminables bajo el sol abrasador. «Patria o muerte», gritábamos sin entender realmente lo que significaba, pero a medida que crecíamos empezábamos a ver las grietas en el sistema, las contradicciones entre lo que nos decían y lo que vivíamos día a día. Recuerdo la primera vez que me enfrenté a un CDR, esos comités que se suponía que eran los ojos y oídos de la revolución en cada barrio. Fue por una estupidez, una discusión por el volumen de la música en una fiesta. El presidente del comité, un viejo amargado que se creía el dueño de la cuadra, me amenazó con denunciarme por conducta antisocial. Yo, con la sangre hirviendo, le solté todo lo que pensaba de él y de su puta revolución. Me gané una paliza y una advertencia, pero también el respeto silencioso de los vecinos que estaban hartos de tanta vigilancia y control. La doble moral era algo que me revolvía las tripas. Veía a los dirigentes pasearse en carros lujosos mientras nosotros nos partíamos el lomo para conseguir lo básico. En la escuela nos hablaban de igualdad y justicia, pero en la calle veíamos cómo algunos vivían como reyes mientras otros se morían de hambre. Era como si viviéramos en dos Cubas diferentes, una de mentira para los discursos y otra real, dura y jodida, que era la que nos tocaba vivir a nosotros. Pero a pesar de todo, había momentos en que sentía un orgullo feroz por ser cubano. Como cuando íbamos a ver jugar pelota en el Latinoamericano. Ver a los industriales enfrentarse a Santiago era como una guerra, con toda La Habana vibrando al ritmo de los bates y las pelotas. En esos momentos todos éramos uno, unidos por la pasión y el amor a nuestro equipo. No importaba si eras negro, blanco o mulato, si eras del gobierno o disidente. Solo importaba el juego, la emoción de cada carrera, el grito de strike que resonaba en todo el estadio. La música seguía siendo mi refugio, mi forma de conectar con algo más grande que yo mismo. Recuerdo la primera vez que escuché a Benny Moré en un viejo tocadiscos. Su voz me atravesó como un rayo, haciéndome sentir cosas que no podía explicar con palabras. Desde ese día me propuse aprender cada una de sus canciones, cantar como él, aunque fuera en la ducha o mientras fregaba los platos. El arte callejero era otra forma de resistencia, de expresar lo que no se podía decir abiertamente. En las paredes de Centro Habana aparecían grafitis que desafiaban al sistema, frases ingeniosas que se burlaban de los poderosos. Yo mismo empecé a garabatear versos en los muros, pequeños actos de rebeldía que me hacían sentir menos impotente. La libertad es como el aire. Escribí una noche bajo la luz de la luna. No la ves, pero la necesitas para vivir. La solidaridad entre los vecinos era lo que nos mantenía a flote en los peores momentos. Cuando alguien se enfermaba y no había medicinas, todo el barrio se movilizaba para conseguirlas. Si a una familia le cortaban la luz por no poder pagar, siempre había alguien dispuesto a tenderles un cable desde su casa. Era como si la miseria nos hubiera unido en una gran familia disfuncional pero leal. Pero esa misma solidaridad a veces se convertía en una carga,
Todos sabíamos los secretos de todos, no había privacidad ni espacio para la individualidad. Los chismes corrían más rápido que el agua por las cañerías rotas, y una palabra maldicha podía convertirse en un problema con todo el barrio. Era el precio que pagábamos por esa red de apoyo mutuo, una especie de control social que a veces se sentía tan asfixiante como el del gobierno. A medida que crecía, mis sueños y anhelos se hacían más grandes y más imposibles. Quería estudiar, viajar, conocer el mundo más allá de las fronteras de la isla, pero cada paso hacia esos sueños parecía llevarnos 2 pasos atrás. La universidad era un privilegio reservado para los hijos de los dirigentes o para los pocos que lograban sacar notas perfectas. Y aún así, ¿de qué servía un título si al final ibas a terminar manejando un taxi o vendiendo artesanías a los turistas? El mar era una presencia constante en nuestras vidas, un horizonte que prometía libertad y al mismo tiempo nos recordaba nuestro encierro. ¿Cuántas veces me quedé mirando esa línea azul, imaginando qué habría más allá, soñando con subirme a una balsa y dejarme llevar por las corrientes? Pero también sabía de los peligros, de los que no llegaban, de los que eran devueltos y terminaban en la cárcel. El mar era una tentación y una amenaza, una promesa y una condena. La religión era otro campo de batalla en nuestras vidas. Por un lado estaba la santería, con sus rituales y sus orillas, una herencia africana que corría por la sangre de muchos de nosotros. Por otro, el catolicismo que resistía a pesar de años de ateísmo oficial. Y en medio de todo, una mezcla de creencias y supersticiones que nos ayudaban a sobrellevar la incertidumbre diaria. Yo nunca fui muy creyente, pero no podía negar el consuelo que algunos encontraban en sus santos y sus rezos. Las fiestas eran nuestra válvula de escape, momentos de locura y desenfreno en medio de la rutina gris. Los carnavales eran una explosión de color y ritmo, con las comparsas desfilando por las calles y el ron corriendo como si fuera agua. En esos días La Habana se transformaba, se volvía la ciudad alegre y despreocupada que aparecía en los folletos turísticos. Pero detrás de las máscaras y los disfraces seguíamos siendo los mismos, con nuestros problemas y nuestras frustraciones a cuestas. Los días patrios eran otra cosa, desfiles interminables bajo el sol, discursos que se repetían año tras año como un disco rayado. Nos obligaban a marchar, a gritar consignas que ya no significaban nada para nosotros. Yo me escabullía cuando podía. Prefería pasarme el día en la playa o en casa de algún pana, pero siempre había algún chivatón dispuesto a señalarte con el dedo, a acusarte de falta de compromiso revolucionario. A medida que me acercaba a la adultez, la realidad de mi situación se hacía cada vez más clara y más amarga. ¿Qué futuro me esperaba en esta isla? ¿Qué opciones tenía más allá de conformarme con lo poco que el sistema estaba dispuesto a darme? Veía a los viejos del barrio, sentados en las esquinas jugando dominó, gastando las horas en discusiones inútiles sobre política y béisbol. ¿Era ese mi destino? ¿Convertirme en otro más de esos fantasmas que poblaban las calles de La Habana, viviendo de recuerdos y promesas incumplidas? Pero a pesar de todo, había algo en mí que se negaba a rendirse, a aceptar que mi vida estaba predestinada a la mediocridad y la frustración. Tal vez era la sangre rebelde de mis ancestros, esos esclavos que se atrevieron a soñar con la libertad. O quizás era simplemente la terquedad propia de la juventud, esa convicción de que uno puede cambiar el mundo aunque todo esté en contra. Una noche, sentado en el malecón con el Giovanni y la China, viendo cómo el sol se hundía en el mar en un espectáculo de rojos y naranjas, tomé una decisión. «Me voy a ir de aquí», les dije sin apartar la vista del horizonte. «No sé cómo ni cuándo, pero me voy a largar de esta isla aunque sea lo último que haga». Ellos me miraron en silencio, con una mezcla de envidia y tristeza en los ojos.
Sabían como yo que irse era casi imposible, que era más fácil que te cayera un rayo a que consiguieras salir legalmente de Cuba. Pero esa noche, con el ruido de las olas como fondo y el sabor del salitre en los labios, sentí que mi vida en La Habana estaba llegando a su fin. No sabía qué me esperaba más allá de esas aguas turquesas, qué desafíos o qué decepciones. Solo sabía que no podía seguir así, atrapado en una ciudad que me había visto nacer, pero que ahora me asfixiaba con su belleza decadente y sus promesas rotas. La Habana, mi cuna, mi prisión, mi amor y mi tormento. La ciudad que me hizo quien soy, con sus calles llenas de música y miseria, con su gente que ríe y llora con la misma intensidad. Sabía que aunque lograra irme, una parte de mí siempre se quedaría aquí, en estas esquinas donde aprendí a ser hombre, en estos solares donde viví mis primeras alegrías y mis primeros desengaños. Mientras caminaba de vuelta a casa esa noche, con la decisión pesándome en el pecho como una piedra, sentí que cerraba un capítulo de mi vida. La Habana de mi infancia y mi juventud quedaba atrás, con sus recuerdos agridulces y sus lecciones duras. Ahora me tocaba enfrentar lo desconocido, buscar ese futuro que se me negaba en mi propia tierra. No sabía entonces que ese viaje me llevaría por caminos insospechados, que me enfrentaría a desafíos que ni siquiera podía imaginar. Pero esa noche, mientras las luces de La Habana brillaban a mis espaldas como estrellas caídas, sentí que por fin estaba tomando las riendas de mi destino. Ya no era solo Juan el de Cuba, era Juan, el que se atrevía a soñar con algo más, el que estaba dispuesto a arriesgarlo todo por una oportunidad de vivir, no solo de sobrevivir. Con cada paso que me alejaba del malecón, sentía que me acercaba a ese futuro incierto, pero lleno de posibilidades. La Habana seguiría ahí, hermosa y contradictoria, pero yo ya no sería el mismo. El niño que creció en sus calles, el joven que se rebeló contra sus injusticias, se convertía ahora en un hombre dispuesto a forjar su propio camino, aunque eso significara dejar atrás todo lo que conocía y amaba. Sueños y desengaños. Mierda, la vida es una puta montaña rusa, ¿sabes? Un día estás arriba, sintiéndote el rey del mambo, y al siguiente te encuentras en el fondo del hoyo, preguntándote qué coño pasó. Así me sentía yo en aquellos años, con la cabeza llena de sueños y el corazón rebosante de esperanza. Qué ingenuo era, coño. Recuerdo como si fuera ayer cuando empecé a darme cuenta de que había algo más allá de las calles sucias de mi barrio. Fue como si de repente se me abrieran los ojos y pudiera ver un mundo diferente, un mundo lleno de posibilidades. Me pasaba las noches en vela imaginando cómo sería mi vida si pudiera salir de aquella mierda, si pudiera estudiar y convertirme en alguien importante. La educación, esa era la clave, me decía a mí mismo. Si lograba estudiar podría cambiar mi destino. Pero, joder, qué difícil era eso en un lugar donde los libros eran más escasos que la comida. Me acuerdo de cómo me las ingeniaba para conseguir cualquier pedazo de papel con algo escrito. Leía hasta los cartones de las cajas, coño, cualquier cosa que pudiera darme una pizca de conocimiento. En la escuela, cuando lograba ir, era una lucha constante. Los maestros, pobres diablos, hacían lo que podían con lo poco que tenían, pero yo, terco como una mula, me aferraba a cada palabra como si fuera oro, estudiaba como un cabrón, incluso cuando el estómago me rugía de hambre y el cansancio me cerraba los ojos. Y entonces llegó ella, mi primer amor. Carajo, cómo me volteó el mundo esa mulata. Yolanda se llamaba y tenía unos ojos que te atravesaban el alma. Me enamoré como un idiota, soñando con una vida juntos, con sacarla de la miseria y darle todo lo que se merecía. Pero la vida
Esa gran hija de puta tenía otros planes. Todavía me duele recordar el día que la vi con aquel turista, un viejo asqueroso con más dinero que pelo en la cabeza. La vi reírse de sus chistes malos, tocarlo con una familiaridad que me revolvió las tripas. Y cuando me miró, vi en sus ojos una mezcla de vergüenza y resignación que me partió el corazón en 1000 pedazos. Esa noche me emborraché como nunca antes. El ron barato me quemaba la garganta, pero ni eso podía apagar el fuego que sentía por dentro. Acabé tirado en un callejón, vomitando bilis y maldiciendo a todo y a todos. Fue la primera vez que sentí que los sueños eran una mierda, una cruel broma del destino. Pero la vida sigue, ¿no? Y en Cuba la vida tiene su propio ritmo, su propia música. Los carnavales llegaban cada año como un huracán de color y alegría, arrasando con la tristeza y la desesperanza. Recuerdo el primero al que fui después de lo de Yolanda. Me resistía a ir, pero los muchachos del barrio prácticamente me arrastraron. Y qué bien que lo hicieron, coño. La música retumbaba en cada rincón de la ciudad, el olor a ron y a sudor se mezclaba con el aroma de la comida callejera. Vi cuerpos moviéndose al ritmo de la salsa y el son, como si no existiera nada más en el mundo. Por un momento me olvidé de todo, me dejé llevar por el ritmo, bailando como si mi vida dependiera de ello. Fue en medio de ese frenesí que conocí a María. Era una negra hermosa, con una sonrisa que iluminaba la noche y un cuerpo que te hacía olvidar hasta tu nombre. Bailamos hasta que el sol empezó a asomarse y por un momento volví a creer en los sueños, pero la mañana siempre llega y con ella la realidad. María resultó ser la hija de un militar, uno de esos cabrones que vivían como reyes mientras el resto nos moríamos de hambre. Me di cuenta de que nunca podríamos estar juntos, que éramos de mundos diferentes, otra ilusión que se iba a la mierda. Los días patrios eran otra cosa, las calles se llenaban de banderas y consignas revolucionarias. Yo miraba todo aquello con una mezcla de cinismo y nostalgia. Recordaba cómo de niño creía en todas esas palabras bonitas sobre igualdad y justicia. Ahora cada discurso me sonaba a mentira, cada promesa a un engaño más. Me acuerdo de un viejo que conocí en una de esas celebraciones. Estaba sentado en la acera con una botella de ron en la mano y la mirada perdida. Me senté a su lado y compartimos un trago. «Mira, chico», me dijo con voz rasposa, «esta revolución es como una puta vieja. Te promete el cielo, pero al final solo te deja con las bolas azules y la cartera vacía». Esas palabras me persiguieron durante días. Empecé a ver la desigualdad en todas partes, como si de repente se me hubiera caído una venda de los ojos. Veía a los turistas paseando con sus cámaras caras y sus ropas de marca, mientras nosotros nos las arreglábamos con lo puesto. Veía a los hijos de los dirigentes en sus carros nuevos, mientras yo caminaba kilómetros bajo el sol abrasador. La injusticia me quemaba por dentro, me llenaba de una rabia que no sabía cómo manejar. Hubo noches en las que fantaseaba con prenderle fuego a todo, con ver arder el sistema que nos mantenía aplastados. Pero luego miraba a mi vieja, con sus manos gastadas de tanto trabajar, y sabía que no podía hacerle eso. Ella todavía creía en los sueños, todavía tenía esperanza. Y así pasaban los días, entre sueños rotos y nuevas ilusiones. Me aferraba a cualquier cosa que pudiera darme un poco de esperanza. A veces era un libro que caía en mis manos, otras veces una conversación con algún extranjero que me hablaba de lugares lejanos y oportunidades infinitas. Pero siempre, siempre estaba esa sensación de que algo faltaba, de que había algo más allá de esta isla que me ahogaba. Miraba el mar y me preguntaba qué habría del otro lado.
¿Sería todo tan diferente como decían? ¿O sería la misma mierda con diferente olor? Las noches en La Habana eran una mezcla de belleza y tristeza. Me gustaba caminar por el malecón sintiendo la brisa del mar en la cara y escuchando el murmullo de las olas. A veces me encontraba con otros soñadores como yo, compartíamos un cigarro y nuestras historias, historias de amor, de pérdida, de sueños aplastados y esperanzas que se negaban a morir. Recuerdo una noche en particular. Estaba sentado en el muro del malecón, mirando las luces de la ciudad reflejadas en el agua. Un viejo se acercó y se sentó a mi lado. Sin decir una palabra, sacó una botella de ron y me la ofreció. Bebimos en silencio, contemplando la noche. ¿Sabes, chico?, me dijo después de un rato, la vida es como este mar. A veces está en calma, otras veces te sacude con fuerza, pero siempre, siempre hay algo más allá del horizonte. Esas palabras me dieron vueltas en la cabeza durante días. Me preguntaba si yo tendría alguna vez la oportunidad de ver qué había más allá de ese horizonte, o si me quedaría atrapado en esta isla para siempre. Los días se convertían en semanas, las semanas en meses. Yo seguía luchando, buscando una salida, una oportunidad. Trabajaba en lo que fuera, desde cargar cajas en el puerto hasta hacer de guía improvisado para turistas perdidos. Cada peso que ganaba lo guardaba como si fuera un tesoro, soñando con el día en que pudiera usarlo para cambiar mi vida. Pero por cada paso que daba hacia adelante, la vida parecía empujarme 2 hacia atrás. Hubo días en los que la desesperación me consumía, en los que me preguntaba si valía la pena seguir luchando. Pero entonces recordaba a mi vieja, sus sacrificios, su fe inquebrantable en mí, y eso me daba fuerzas para seguir adelante. Las tradiciones cubanas eran un ancla en medio de tanta incertidumbre. Los domingos de rumba en el callejón de Hamel, las noches de son en casa de la música, los rituales de la santería que veía en las esquinas. Todo eso me recordaba quién era, de dónde venía. Era un recordatorio constante de que, a pesar de todo, había belleza en mi isla, había una cultura rica y vibrante que corría por mis venas. Pero esa misma cultura a veces se sentía como una jaula. Me preguntaba si era posible amar a tu tierra y al mismo tiempo querer escapar de ella. Era una contradicción que me desgarraba por dentro, que me hacía sentir culpable por mis deseos de una vida mejor. Y así pasaban los días, entre la lucha diaria por sobrevivir y los sueños de un futuro mejor. Cada mañana me levantaba con la esperanza de que ese día sería diferente, de que por fin llegaría la oportunidad que estaba esperando. Y cada noche me acostaba con una mezcla de decepción y determinación renovada. Pero algo estaba cambiando dentro de mí. Ya no era el chico ingenuo que creía que los sueños se hacían realidad solo por desearlos. Había aprendido a ser duro, a no confiar en nadie más que en mí mismo. Había visto demasiado, había sufrido demasiado como para seguir siendo el mismo de antes. Y sin embargo, en lo más profundo de mi ser todavía quedaba un rescoldo de esperanza, una pequeña llama que se negaba a apagarse, que me susurraba que no me rindiera, que siguiera luchando. Era esa llama la que me hacía levantarme cada mañana, la que me daba fuerzas para seguir adelante a pesar de todo. Mirando hacia atrás, me doy cuenta de que esos años fueron los que me forjaron, los que me convirtieron en el hombre que soy ahora. Cada decepción, cada sueño roto, cada momento de desesperación fue un golpe que me hizo más fuerte, más resistente. Y mientras caminaba por las calles de La Habana, con el sol cayendo sobre los edificios desgastados y el olor a mar en el aire, sabía que mi historia estaba lejos de terminar.
que los sueños y los desengaños seguirían llegando como las olas que golpean incesantemente contra el malecón. Pero yo estaría listo para enfrentarlos, para seguir luchando, porque eso es lo que hacemos los cubanos, ¿no? Seguimos adelante contra viento y marea, siempre con la esperanza de que mañana será un día mejor, y así, con el corazón lleno de contradicciones y la mente repleta de sueños todavía por cumplir, me preparaba para el siguiente capítulo de mi vida. Un capítulo que me llevaría lejos de La Habana, a una ciudad que prometía nuevas oportunidades y nuevos desafíos. Santiago de Cuba me esperaba, y con ella una nueva etapa en mi interminable lucha por sobrevivir y quizás algún día realmente vivir. Sobrevivir en Santiago. Me largué para Santiago con lo puesto y un par de sueños rotos en el bolsillo. La Habana se me había quedado chiquita, o quizás era yo el que ya no cabía en sus calles. El caso es que me fui buscando algo nuevo, algo que me sacara de la mierda en la que estaba metido hasta el cuello. Pero coño, qué equivocado estaba si pensaba que Santiago iba a ser mi salvación. Llegué a la ciudad con los ojos bien abiertos, como un guajiro recién bajado del guagua. Las calles empinás y el calor del carajo me dieron la bienvenida. Me sentí como un extraño en mi propia tierra, un jinerito perdido en un laberinto de concreto y música alta. Pero ni modo, había que echarle bolas y salir pa'lante. Lo primero fue buscar dónde caer muerto. Encontré una pensión de mala muerte en un barrio que olía a meao y desesperación. El cuartico era un hueco, pero al menos tenía techo y una cama donde tirar el pellejo. La dueña, una vieja reseca que parecía que se iba a desmoronar de un momento a otro, me miró con desconfianza. «Aquí no quiero líos, ¿me oíste?», me dijo con voz de lija. Yo solo asentí, guardándome las ganas de mandarla pa'l carajo. Los primeros días fueron un infierno. Andaba por las calles como un perro sarnoso, buscando cualquier chamba que me diera pa' comer. Lavé carros, cargué bultos, hasta me metí de ayudante en una panadería. El trabajo era una mierda, pero al menos me daba pa' no morirme de hambre. Por las noches me tumbaba en la cama mirando al techo, preguntándome si había hecho bien en dejar La Habana. Poco a poco fui conociendo gente. Tipos duros como yo que andaban en la lucha diaria por sobrevivir. Nos juntábamos en un bar de mala muerte a tomar ron barato y hablar pinga. Ahí conocí a El Chino, un mulato con más cicatrices que piel que se convirtió en mi compadre. «Aquí hay que ser más vivo que las ratas, socio», me dijo una noche mientras nos empujábamos unos tragos. Y tenía razón, coño, vaya si la tenía. El Chino me metió en unos negocios turbios. Nada grave, tú sabes, cositas para ir tirando. Pero me di cuenta de que en Santiago, como en La Habana, había que estar dispuesto a ensuciarse las manos para salir adelante. Y yo, que nunca había sido un santo, me adapté rápido. Total, ¿qué más podía perder? Pero la vida en Santiago no era solo trabajo y negocios chuecos. La ciudad tenía su encanto, su sabor. Los fines de semana, cuando el sol se ponía y el calor aflojaba un poco, las calles se llenaban de música y baile, salsa, son, reggaetón. Todo sonaba a la vez en un carnaval improvisado que duraba hasta la madrugada. Me gustaba perderme en esas noches locas, bailar hasta que me dolieran los pies y el alma. Ahí conocí a Yamilé, una mulata con un cuerpo que quitaba el sentido y unos ojos que te atravesaban el alma. Nos enredamos en un romance furioso, de esos que te queman por dentro y te dejan hecho cenizas. Pero como todo lo bueno en mi vida no duró mucho. Yamilé tenía sus propios demonios y yo los míos. Al final nos separamos entre gritos y lágrimas, dejando un rastro de corazones rotos y promesas incumplidas. El trabajo en la panadería no duró mucho. El dueño, un tipo con cara de sapo y corazón de piedra, me echó a la calle por una pendejada. Según él,
me había robado unos panes. ¿Pa qué coño iba yo a robar pan duro cuando tenía hambre de otras cosas? Pero así es la vida del pobre, siempre sospechoso, siempre culpable. Me encontré de nuevo en la calle buscando cómo sobrevivir. Fue entonces cuando el chino me propuso un negocio más grande. «Es fácil, socio», me dijo con esa sonrisa suya que nunca llegaba a los ojos. «Solo tienes que llevar un paquete de un lado a otro, nada del otro mundo». Yo sabía que era peligroso, que me estaba metiendo en algo jodido, pero la barriga vacía y el bolsillo flaco no te dejan muchas opciones. Acepté el trato y me metí de lleno en el bajo mundo de Santiago. Aprendí rápido las reglas del juego: no confiar en nadie, no hacer preguntas, no mirar atrás. Me convertí en una sombra más en las calles oscuras de la ciudad, siempre alerta, siempre listo para correr si las cosas se ponían feas. Y vaya si se pusieron feas. Una noche, mientras hacía una entrega, me topé con unos tipos que no tenían buena pinta. El corazón se me salía del pecho mientras caminaba por un callejón oscuro, sintiendo sus miradas clavadas en mi espalda. De repente escuché pasos detrás de mí. Me di la vuelta justo a tiempo para ver un puño que venía directo a mi cara. La pelea fue brutal, eran 3 contra 1, pero yo tenía la rabia y la desesperación de mi lado. Me defendí como pude, repartiendo golpes a diestra y siniestra. Sentí como mi nariz crujía bajo el impacto de un puñetazo, pero ni siquiera me importó. Seguí peleando como un animal acorralado, hasta que logré tumbar a uno de ellos y los otros salieron corriendo. Me quedé ahí tirado en el suelo, sangrando y jadeando, pensando en cómo coño había llegado a esto. ¿Era esto lo que había venido a buscar a Santiago? ¿Peleas callejeras y negocios turbios? Por un momento sentí ganas de mandarlo todo a la mierda y volver a La Habana, pero sabía que no había vuelta atrás. Este era mi camino ahora y tenía que seguir adelante. Los días se convirtieron en semanas y las semanas en meses. Santiago se volvió mi hogar con todas sus contradicciones y su belleza salvaje. Aprendí a moverme por sus calles como un gato, silencioso y ágil. Conocí sus rincones secretos, sus bares clandestinos, sus playas escondidas, y poco a poco empecé a sentir que pertenecía a este lugar. Pero no todo era oscuridad y violencia. Santiago también me enseñó sobre la belleza y la fuerza de la naturaleza. Los domingos, cuando tenía un respiro, me escapaba a la playa de Siboney. Ahí, tumbado en la arena, mirando el mar infinito, sentía una paz que nunca había conocido en La Habana. El sonido de las olas lavaba mis penas, aunque fuera por un rato. También descubrí la magia de la Sierra Maestra. Un día el chino me llevó de excursión al Pico Turquino. Fue una subida del carajo, pero cuando llegamos a la cima, el paisaje me dejó sin palabras. Desde ahí arriba, con toda la isla a mis pies, sentí que podía tocar el cielo con las manos. Por un momento olvidé todas las mierdas de mi vida y me sentí libre, pero la realidad siempre te agarra por el cuello y te devuelve a la tierra. Los negocios con el chino se volvieron más peligrosos. Cada vez teníamos que movernos con más cuidado, siempre mirando por encima del hombro. Hubo noches en las que no podía dormir, pensando en todas las formas en que las cosas podían salir mal. Y salieron mal, coño, vaya si salieron mal. Una noche, mientras hacíamos una entrega, nos tendieron una trampa. No sé si fue la policía o algún grupo rival. El caso es que nos vimos rodeados en un almacén abandonado. Los tiros empezaron a volar y yo solo pensaba en salir vivo de ahí. En medio del caos vi como una bala alcanzaba a el chino. Cayó al suelo como un saco de papas, con los ojos abiertos de par en par. No tuve tiempo ni de gritar su nombre.
Corrí como un loco, saltando por encima de cajas y esquivando balas. No sé cómo, pero logré escapar. Esa noche, mientras me escondía en un solar abandonado, temblando y cubierto de sangre que no sabía si era mía o del chino, me di cuenta de que tenía que cambiar de vida. Santiago me había dado mucho, pero también me estaba quitando todo. Si seguía así, iba a terminar muerto en un callejón o pudriéndome en una cárcel. Pasé los siguientes días escondido, saltando de un lugar a otro como una rata asustada. No sabía si me estaban buscando, pero no quería arriesgarme. Fueron días de mierda, comiendo lo que podía encontrar y durmiendo con un ojo abierto. Fue en esos momentos de desesperación cuando empecé a pensar en irme de Santiago. No sabía a dónde, pero sentía que necesitaba un nuevo comienzo. La ciudad que una vez me pareció llena de oportunidades, ahora se sentía como una trampa, un laberinto del que no podía escapar. Pero antes de irme tenía que hacer una última cosa. Una noche me escabullí hasta el cementerio donde habían enterrado a el chino. No había tumba, solo un montón de tierra con una cruz improvisada. Me quedé ahí parado un rato pensando en todas las cosas que habíamos vivido juntos. «Lo siento, compadre», murmuré mientras dejaba caer unas gotas de ron sobre la tierra. «Espero que donde quiera que estés tengas más suerte que aquí». Con el corazón pesado y el alma llena de dudas, empecé a planear mi salida de Santiago. No sabía qué me esperaba más allá, pero estaba seguro de una cosa: no podía quedarme. La ciudad que me había acogido ahora me ahogaba y necesitaba aire fresco para seguir viviendo. Mientras caminaba por las calles de Santiago por última vez, mirando los edificios coloniales y las montañas que se alzaban en la distancia, sentí una mezcla de tristeza y alivio. Esta ciudad me había cambiado, me había hecho más duro, más sabio, pero también me había mostrado lo peor de mí mismo, y eso era algo con lo que tendría que vivir el resto de mi vida. Con una mochila al hombro y el corazón en un puño me subí a un camión que iba para el oeste. No sabía a dónde me llevaría, pero cualquier lugar era mejor que quedarme atrapado en el pasado. Mientras Santiago se alejaba en el espejo retrovisor, sentí que dejaba atrás una parte de mí mismo, pero también sentía que, por primera vez en mucho tiempo, tenía la oportunidad de empezar de nuevo. El camión avanzaba por la carretera, llevándome hacia un futuro incierto. No sabía qué me esperaba más adelante, pero estaba dispuesto a enfrentarlo. Después de todo, si había sobrevivido a Santiago, podía sobrevivir a cualquier cosa. Con esa idea en mente, cerré los ojos y me dejé llevar por el movimiento del camión rumbo a nuevas aventuras y desafíos. Amores y pérdidas. Mierda, la vida en Santiago me estaba pasando factura. Después de tanto joder por ahí, pensé que ya había visto de todo, pero no. El destino, ese cabrón, todavía tenía unas cuantas sorpresas guardadas para mí, y no eran precisamente de las buenas, que va. Todo empezó con Yamilé. Coño, esa mujer era un huracán con piernas. La conocí en un baile de salsa en el Tropicana Santiago. Estaba yo ahí, medio borracho, tratando de olvidar la mierda de día que había tenido en el trabajo cuando la vi. Movía las caderas como si no hubiera un mañana, y yo, como el boludo que soy, caí redondito. Nos enredamos esa misma noche. Fue una locura, una explosión de pasión y lujuria como nunca antes había experimentado. Pensé que por fin había encontrado algo bueno en este infierno de ciudad, pero, como siempre, la vida se encargó de joderme bien jodido. Resulta que Yamilé estaba casada, y no con cualquiera, sino con uno de los tipos más peligrosos de Santiago.
Me enteré de la peor manera posible. Una noche, mientras estábamos en pleno acto, el tipo entró en la habitación. Lo que siguió fue un caos de gritos, golpes y sangre. Logré escapar por los pelos, pero no sin antes llevarme una buena paliza. Después de eso, tuve que andar con cuidado por la ciudad. Cada esquina, cada bar, cada maldito rincón de Santiago se convirtió en una amenaza potencial. Vivía con el miedo constante de que el marido de Yamilé o alguno de sus matones me encontrara y me diera el tiro de gracia. Pero el miedo no fue lo peor fue darme cuenta de que, a pesar de todo, seguía enamorado de Yamilé. Era una locura, lo sé. Cada vez que cerraba los ojos la veía bailando, sonriendo, gimiendo de placer. Era una tortura constante, un recordatorio de lo que había tenido y perdido por mi propia estupidez. Traté de ahogar mis penas en ron y mujeres, pero nada funcionaba. Cada noche terminaba más solo y más miserable que antes. Santiago, que una vez me había parecido un lugar lleno de oportunidades, ahora se sentía como una prisión. Y entonces, como si la vida quisiera reírse aún más de mí, recibí la noticia de que mi vieja estaba enferma. Cáncer, dijeron los médicos, terminal. Coño, sentí que el mundo se me venía encima. Mi vieja, la única persona que siempre había estado ahí para mí, se estaba muriendo y yo estaba atrapado en esta maldita ciudad, incapaz de hacer nada. Decidí volver a La Habana. No me importaba si el marido de Yamilé me encontraba y me mataba. Tenía que estar con mi vieja en sus últimos días. El viaje de vuelta fue una tortura. Cada kilómetro que recorría era un recordatorio de todo lo que había dejado atrás, de todos mis fracasos y decepciones. Cuando llegué a La Habana, mi vieja ya estaba en el hospital. Verla ahí, conectada a todas esas máquinas, fue como un puñetazo en el estómago. Estaba tan delgada, tan pálida. Apenas quedaba nada de la mujer fuerte y orgullosa que me había criado. Pasé los siguientes días a su lado, sosteniéndole la mano, contándole historias de mi vida en Santiago, omitiendo las partes más jodidas, claro. A veces me miraba y sonreía, y por un momento era como si nada hubiera cambiado. Pero luego venían los ataques de tos, los gemidos de dolor, y la realidad volvía a golpearme con fuerza. Una noche, mientras dormitaba en la silla junto a su cama, sentí que me apretaba la mano. Abrí los ojos y la vi mirándome fijamente. «Juan», me dijo con voz débil, «prométeme que vas a ser feliz». Sentí que se me hacía un nudo en la garganta. ¿Cómo podía prometerle algo así? Pero asentí porque sabía que era lo que ella necesitaba oír. Sonrió, cerró los ojos y esa fue la última vez que la vi con vida. El funeral fue una pesadilla borrosa, familiares que no había visto en años, vecinos chismosos, todos ofreciendo sus condolencias mientras yo solo quería gritar y romper cosas. Me sentía como si estuviera viendo todo desde fuera de mi cuerpo, como si nada de esto fuera real. Después del entierro me encontré vagando por las calles de La Habana. Cada esquina, cada edificio me traía recuerdos de mi infancia, de los buenos tiempos con mi vieja. Me sentía más solo que nunca. Terminé en el malecón mirando el mar. El sol se estaba poniendo, tiñendo el cielo de rojo y naranja. Era hermoso, pero yo solo podía pensar en lo injusta que era la vida. ¿Por qué mi vieja? ¿Por qué ahora? Saqué la botella de ron que había comprado en el camino y empecé a beber directamente de ella. El líquido me quemaba la garganta, pero era un dolor bienvenido. Cualquier cosa era mejor que el vacío que sentía por dentro. No sé cuánto tiempo estuve ahí, bebiendo y mirando el mar. En algún momento una vieja se acercó y se sentó a mi lado. No dijo nada, solo se quedó ahí, mirando el horizonte conmigo. Después de un rato rompí el silencio. ¿Por qué la vida es tan jodida?, le pregunté sin esperar realmente una respuesta.
La vieja me miró con ojos sabios y cansados. «Mijo», me dijo, «la vida es como el mar, a veces está en calma, a veces está embravecido, pero siempre sigue fluyendo». Me reí amargamente, pues yo me siento como si estuviera ahogándome. «Todos nos sentimos así a veces», respondió ella, «pero mientras sigas respirando hay esperanza». Sus palabras me golpearon con fuerza. Miré la botella en mi mano y de repente me sentí asqueado. La lancé al mar con todas mis fuerzas, viendo cómo desaparecía entre las olas. La vieja sonrió y se levantó. «Cuídate, mijo», dijo, y se alejó caminando por el malecón. Me quedé ahí sentado hasta que salió la luna, pensando en todo lo que había pasado, en Yamilé, en mi vieja, en todas las decisiones que me habían llevado a este punto, y por primera vez en mucho tiempo sentí algo parecido a la esperanza. Al día siguiente visité la tumba de mi vieja, le llevé flores y le hablé durante horas, contándole todo lo que no me había atrevido a decirle cuando estaba viva. Le conté sobre mis miedos, mis sueños, mis fracasos, y mientras hablaba sentí como si un peso se levantara de mis hombros. Antes de irme, toqué la lápida y susurré: «Te prometo que voy a intentar ser feliz, vieja, te lo juro». Los días siguientes fueron un torbellino de emociones. Alternaba entre momentos de profunda tristeza y otros de una extraña calma. Visité viejos amigos, recorrí los lugares de mi infancia, traté de reconectar con la ciudad que una vez había sido mi hogar. Una tarde, mientras caminaba por el Vedado, me encontré con María, mi primer amor de la adolescencia. Nos sentamos en un café y hablamos durante horas. Me contó sobre su vida, sus hijos, su trabajo como maestra, y yo le conté sobre mis aventuras y desventuras en Santiago. Mientras hablábamos me di cuenta de algo importante. A pesar de todo lo que había pasado, a pesar de todas las pérdidas y decepciones, seguía aquí, seguía luchando, y tal vez, solo tal vez, eso era suficiente. Esa noche, acostado en la cama de mi viejo cuarto, tomé una decisión. No podía seguir huyendo de mis problemas, no podía seguir dejando que el miedo y la amargura dictaran mi vida. Era hora de enfrentar las cosas de frente, por duro que fuera. Decidí que volvería a Santiago, no para esconderme, no para buscar venganza, sino para construir algo nuevo. Tal vez no sabía exactamente qué, pero sabía que tenía que intentarlo. Mientras empacaba mis cosas, encontré una vieja foto de mi vieja y yo. Estábamos en la playa. Yo tendría unos 10 años. Los dos sonreíamos a la cámara, felices y despreocupados. Sentí que se me llenaban los ojos de lágrimas, pero esta vez no eran solo de tristeza. Había también gratitud por todo lo que mi vieja me había enseñado, por todo el amor que me había dado. Guardé la foto en mi bolsillo y salí a la calle. El sol brillaba con fuerza, como si quisiera darme ánimos para el viaje que estaba a punto de emprender. Respiré hondo, sintiendo el olor familiar de La Habana, una mezcla de sal, tabaco y esperanza. No sabía qué me esperaba en Santiago, ni cómo iba a enfrentar todos los problemas que había dejado allí, pero por primera vez en mucho tiempo no tenía miedo. Tenía la promesa que le había hecho a mi vieja y la determinación de cumplirla. Mientras caminaba hacia la terminal de autobuses, pensé en todas las personas que había conocido en mi vida, en Yamilé y su baile apasionado, en el marido que casi me mata, en la vieja del malecón y sus palabras sabias, en María y su vida tranquila en el Vedado. Todos ellos, de alguna manera, me habían llevado a este momento. El futuro era incierto, sí, pero también estaba lleno de posibilidades, y yo estaba listo para enfrentarlo, con todos sus amores y todas sus pérdidas, porque al final
Eso es la vida, ¿no? Un constante ir y venir de alegrías y tristezas, de encuentros y despedidas. Mientras subía al autobús que me llevaría de vuelta a Santiago, sentí una mezcla de nervios y emoción. No sabía qué me esperaba allí, pero estaba dispuesto a averiguarlo, porque si algo había aprendido de todas mis experiencias es que la vida siempre tiene una forma de sorprenderte, para bien o para mal, y así, con el corazón lleno de recuerdos y la mente llena de planes, me embarqué en el siguiente capítulo de mi vida. Un capítulo que estaba seguro estaría lleno de nuevos desafíos, nuevas experiencias y quién sabe, tal vez incluso nuevos amores. Pero esta vez estaba preparado para enfrentarlo todo con la fuerza y la determinación que mi vieja siempre quiso ver en mí. El viaje interminable. Acostado en la litera de mierda de este tren destartalao, siento que La Habana se aleja más y más. No es que me importe un carajo, pero coño, es raro. Siempre dije que me largaría de ese infierno, pero ahora que lo hice, no sé si estoy feliz o si me cago del miedo. La decisión la tomé en un arrebato, como todo lo que hago en mi puta vida. Estaba harto, asqueado de la misma mierda de siempre. Un día me levanté y dije, Juan, te vas pa'l carajo de aquí. Y aquí estoy, en este tren de mierda que parece que se va a desarmar en cualquier momento. El paisaje que veo por la ventana es como una película mala, repetitiva, campos de caña, bohíos jodíos, gente con cara de culo en las estaciones. Me pregunto si en algún momento veré algo diferente, algo que me haga pensar que valió la pena largarme. Por ahora, lo único que veo es la misma mierda con diferente olor. Primera parada, Santa Clara. Bajo del tren para estirar las piernas y fumarme un cigarro. La gente me mira como si fuera un bicho raro. Quizás lo soy. Un habanero perdido en tierra guajira. Me acerco a un puesto de frutas y compro una guayaba. La vieja que me la vende me sonríe sin dientes. ¿Pa dónde vas, mijo?, me pregunta. Pa'l carajo, le respondo y me alejo mordiendo la fruta. De vuelta en el tren, me toca compartir asiento con un tipo que no para de hablar. Me cuenta su vida, sus penas, sus alegrías. Yo solo quiero que se calle, pero algo en su historia me atrapa. Me habla de Cienfuegos, de cómo el mar allí es diferente, más azul, más vivo. Por un momento siento ganas de bajarme en esa ciudad que nunca he visto. Pero no, tengo que seguir. ¿Hacia dónde? Ni puta idea, pero tengo que seguir. La noche cae y el tren sigue su marcha. Me quedo dormido con el bamboleo y sueño con La Habana, con las calles de Centro Habana donde crecí, con el malecón donde me emborrachaba mirando el mar. Me despierto sudando, con un nudo en la garganta. ¿Será que ya extraño esa mierda? No, no puede ser. Me niego a extrañar lo que me hizo tanto daño. Amanece y estamos llegando a Camagüey. Bajo del tren decidido a quedarme un par de días. Necesito un descanso de este viaje al carajo. La ciudad me recibe con un calor de puta madre. Camino por las calles estrechas, me pierdo en los callejones. La gente aquí habla diferente, cantan las palabras. Me siento un extranjero en mi propio país. En un bar de mala muerte conozco a Yolanda, una mulata de esas que te quitan el aliento. Me invita un trago y terminamos en su casa. Entre sus sábanas, por un momento, olvido quién soy y de dónde vengo. Pero al amanecer, la realidad me golpea como una patada en los huevos. Tengo que seguir. Me despido de Yolanda sin promesas ni llantos. Ella entiende. Las mujeres como ella siempre entienden. Vuelvo a la estación de tren con el sabor de su piel aún en mis labios. El próximo tren va para Santiago. Dicen que allí la cosa está jodida, pero ¿acaso no lo está en todas partes? En el vagón un viejo me ofrece un trago de ron. Acepto sin pensarlo 2 veces. El viejo resulta ser un santero.
Me habla de Ochún, de Changó, de Yemayá. Me dice que los orillas me protegen en este viaje. Yo no creo en esa mierda, pero algo en sus palabras me reconforta. Quizás sí haya alguien cuidándome, aunque sea un dios borracho y putañero como yo. Santiago me recibe con una lluvia de cojones. Las calles se inundan y el olor a mierda y a mar se mezcla en el aire. Me quedo en una pensión de mala muerte, rodeado de putas y borrachos. Me siento en casa. Aquí nadie pregunta de dónde vienes ni a dónde vas. Todos están de paso, como yo. Los días pasan y Santiago me va calando hondo. La música aquí es diferente, más salvaje, más sentida. En las noches me pierdo en los bares de la ciudad vieja. Bailo con mujeres que no conozco, bebo ron hasta perder el sentido. En las mañanas el arrepentimiento me golpea como un martillo, pero en las noches vuelvo a lo mismo. Es un ciclo de mierda, pero es lo único que tengo. Un día en el mercado me encuentro con un tipo que vende comida en la calle. El olor de su fritanga me atrae como moscas a la mierda. Me siento en su puesto y pido de todo. Mientras como, el tipo me cuenta su historia. Vino de Guantánamo buscando una vida mejor. Lleva 10 años en Santiago y aún no la ha encontrado. Me miro en sus ojos y veo mi futuro. ¿Es esto lo que me espera? Terminaré vendiendo fritanga en una esquina, contándole mi historia a otro pendejo como yo. La comida me cae como una piedra en el estómago. Vomito todo en un callejón cercano. Entre arcadas tomo una decisión. No puedo quedarme aquí. Santiago no es mi destino final. Tengo que seguir moviéndome. En la estación de autobuses compro un boleto para Baracoa. Dicen que es el fin del mundo, el lugar donde Cuba se acaba. Quizás allí encuentre lo que estoy buscando, o quizás no encuentre una mierda, pero al menos habré llegado al final del camino. El viaje a Baracoa es una tortura. La carretera está hecha mierda y el autobús parece que se va a partir en dos en cualquier momento. Miro por la ventana y veo montañas, selva, ríos. Es como si estuviera entrando en otro país. Me pregunto si alguna vez volveré a ver La Habana. La idea me produce una mezcla de alivio y dolor. Baracoa aparece ante mis ojos como una visión. El mar, las montañas, el aire limpio. Por un momento siento que puedo respirar de verdad. Camino por sus calles empedradas, me pierdo en sus playas vírgenes. Aquí el tiempo parece haberse detenido. La gente vive a otro ritmo, más lento, más tranquilo. En una playa solitaria me siento a ver el atardecer. El sol se hunde en el mar y por primera vez en mucho tiempo siento paz. No sé si me quedaré aquí para siempre o si mañana tomaré otro bus hacia quién sabe dónde. Lo único que sé es que este viaje interminable me ha cambiado. Ya no soy el mismo Juan que salió de La Habana hace semanas, meses, años. No sé quién soy ahora, pero sé que estoy vivo. Y por ahora eso es suficiente. Mientras las estrellas empiezan a aparecer en el cielo, pienso en todo lo que he dejado atrás. En mi familia, en mis amigos, en las calles que me vieron crecer. Pienso en los amores perdidos, en las oportunidades desperdiciadas. Pero también pienso en todo lo que he ganado, en las historias que he escuchado, en las personas que he conocido, en los lugares que he visto. El mar me susurra secretos que no entiendo. El viento me acaricia como una amante perdida. Y yo, Juan, el de Cuba, me quedo aquí, sentado en la arena, con el corazón abierto y el alma en paz. No sé qué me depara el futuro, no sé si algún día encontraré lo que estoy buscando, pero sé que este viaje interminable, apenas está comenzando. Y estoy listo para lo que venga, sea lo que sea.